Empieza con la fogata azul del amado San Miguel. Este ejercicio de luz nos permite purificar nuestro campo energético y liberarnos de cargas emocionales negativas, estrés y malas energías. Para realizar este ejercicio, busca un lugar cómodo, un lugar donde no seas interrumpidos mientras ocurra esta meditación. Podemos estar sentados con la espalda derecha y comenzamos conectando, haciendo 3 respiraciones profundas. Respiro paz, retengo amor, suelto. Respiro paz, retengo amor, suelto. Respiro paz, retengo amor, suelto. Comenzamos a despejar nuestra mente para recibir el divino rayo azul en nuestra vida. Respiro paz, retengo amor, suelto. Y lentamente voy dejando atrás los problemas, las preocupaciones, las voces mentales. Respiro paz, retengo amor, suelto. Desde el interior de tu corazón, convoca a tu ángel de la guarda para que te acompañe durante este ejercicio. Y coloca toda tu atención en tu Cristo interior. Respira paz, retén amor, suelta. Respira paz, retén amor, suelto. Y repite, acompañado por mi ángel guardián y desde mi Cristo interior, pido permiso a Dios Padre Todopoderoso para vincularme con Él, con el reino angelical. Respiro paz, retengo amor, suelto. Yo te convoco, amado Arcángel Miguel, a mi vida, para que en unión a las divinas fuerzas del rayo azul limpies y liberes todos mis cuerpos. Invoco al amado Señor Sirio, a la amada Lady Miriam, al amado Maestro Moira, a los divinos ángeles guerreros que sirven el ejército de la luz, para que su divina presencia y su fuerza espiritual me liberen de energías negativas, complot, habladurías, conspiraciones y fuerza de la oscuridad, de esta y de todas mis existencias, en el divino nombre del amado Príncipe San Miguel. Amén. Respiro paz, retengo amor, suelto. Y en cada respiración voy visualizando al divino rayo azul descender y anclar en el centro de la habitación. De él se desprenden llamas y chispas que dan forma a una gran fogata azul. Sigo conectado. Respiro paz, retengo amor, suelto. Elevo mis brazos hacia arriba para conectarme con el divino poder del Arcángel Miguel. Imagino que mis brazos, como si fueran 2 escobillas que remueven las energías oscuras. Lentamente comienzo a bajarlos, pasando por mi cabeza, pecho, estómago, piernas y pies, barriendo todo lo negativo. Una vez que termino el barrido, entrego desde mi corazón toda la energía al sagrado fuego azul que se encuentra en el centro del ambiente.
Repito este movimiento 3 veces. Elevo los brazos. Transformo mis manos en escobillas. Y lentamente comienzo a bajarlos, pasando por mi cabeza, pecho, estómago, piernas y pies, barriendo todo lo negativo. Elevo nuevamente mis brazos. Bajo pasando por mi cabeza, pecho, estómago, piernas y pies, barriendo todo lo negativo. Entrego desde mi corazón toda la energía al sagrado fuego azul que se encuentra en el centro del ambiente. Sacudo mis manos hacia arriba y hacia abajo 3 veces para descargar la energía de ellas. Llevo mis manos hacia el corazón en posición de rezo u oración y agradezco al amado San Miguel, al divino rayo azul, por esta limpieza y purificación. Gracias, gracias, gracias. Que así sea y así es. Hecho está. Amén. Respiro paz. Retengo amor. Suelto. Respiro paz. Retengo amor. Suelto. Respiro paz. Retengo amor. Suelto. Y sintiendo mi respiración, comienzo a volver. Gracias, Divino Arcángel Miguel, por permitirnos esta limpieza